Merkezlär, neredä kovid hastalıından ilaçlêêrlar, enidän açıldılar. Gagauziyada başladı büümää koronaviruslan ulaşmış insannarın sayısı. İlk açıldı Çadır kasabasında merkez. Ondan sora harman ayın çeketmesindä lääzım oldu Komratta da kovid merkezini açmaa, haberledi Komrat bolniţasının başı Nina Raelän. Отделение для лечения больных с коронавирусной инфекцией. Kovid merkezini Komratta harman ayın 6-sında açtılar. Onda var 18 er koronaviruslan hastalara deyni. Büünkü günä merkezdä 12 hasta bulunêr. Taa çoyu Komrat dolayından. Bir kişiyi Çadırdan geçirdilär. Büün Valkaneştän bir koronaviruslan ulaşmış insanı bekleeriz. Переведена в Четырлунскую больницу. И ждём, вот сейчас, через час поступит пациент из Вулканешта с подтверждённым диагнозом коронавирусной инфекции. Ne soy durum büünkü gün Çadır muniţipiyasının kovid merkezindä, paylaştı dolay bolniţasının başı Natalya Papazoglo. Büünkü gün orada bulunêr 20-dän zeedä hasta insan. И схема лечения, протокол лечения, который мы, последний был обновлён в... Protokol, angısına görä büünkü gün hastaları ilaçlêêrız, hep ölä, nicä dä bıldır. Lääzımnı ilaçlarımız var. Taa sık simptomnarı ilaçlêêrız. Neçinki ilaç, angısı bu virusu yok eder, taa yok. Тоже как бы до сих пор ещё не вывели специальный препарат, который будет убивать именно этот вирус. Mediţina uzmannarı nışannêêrlar, kovid-19 hastalıı bir erä yok olmadı, bakmayarak ona, ani bir parça vakıda iisildi. Buna görä insannar esaba almêêrlar lääzımnı kuralları, ki koronaviruslan ulaşmamaa. Doktorlar nasaat ederlär bakmaa hepsi korumak kurallarını hem aşı koymaa. Lüdmila Novak, Andrey Leşinskiy, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.